Nungguak dek diri badan ambo pado wakatu iko kini, kok manih tu raso lai alun ka baluluah sajo, Tuak, kok paik alun ka mamuntahkan. Sabab itu kato ambo, adaik juo mangatoan, Tuak, dapek sorang kan dimilih, dapek basamo tantu dipaiyokan. Dek kami duduak baduo batigo, dukuah juo kato agak sapatah mananti Datuak sakutiko. Kalau baitu, Datuak, dari gunuang tapandang kabuik, di sungai jalo damai. Ka padang baradang tanah, ka rimbo bakaruik kayu. Tabiang nan tingkek dengan janji, rimbo jo alah makaruik. Jadi, supayo rancak nak sadaka, malimbang tangan nan sayun, baa kato baiyo, carilah bana sampai dapek, kami pakai surat nanti. Kalau baitu kato Datuak, nungguak dek diri badan ambo tu pado, kan kato sapatah mananti, rundiang sabuah nan batunggu. Kini doh lah Datuak pado layua, kan utang dak ambo balalu. Lalu, Datuak. Ambo pakai. Pakai, Datuak. Mamak kami tu mudo. Sabab Datuak jadi imbau pado wakatu iko kini, kalau basabab bakarono, Datuak, ado basah tampek tumbuah. Nan jadi sabab karononyo telah tibo imbauan dari si pangkalan adaik ka badan diri kito, satantang jodoh nan di tongah. Jadi, tantang jodoh nan di tongah, nampaknyo tu pandang jauah nak balayangkan, pandang dokek nak batukiakkan. Kok ado lumpang makanan susi, balabiah nan tido ka disawak. Kalau indak basuo nan baitu, nasi dicambuang nak bamakan, aia digaleh nak baminum. Nan kok dek badan diri ambo, Bang Datuak. Mangko sabanta dari tadi, kato alun bajawab, lai gayuang alun basambuik. Jadi, nak saiyo sakato kito, Tuak, layuakanlah kato agak sapatah, nak sanang ambo mangunggah. Sakian pintak pado Datuak. Sampai, Datuak. Sampai, Datuak. Parundiangan nan Datuak sampaikan kapado diri kami adalah kato sabananyo. Kok ditengok tinggi-tinggi lah nampak pucuak sasaronyo, kok dipandang dalam-dalam lah nampak pucuak isinyo. Iyo. Tapi kulik ka isi tu, iyo, sarupakan ado bamakna. Iyo. Adopun rundiang nan disampaikan dari sapangka kapado kito nan basamo nan duduak pado ari kini, kan tantang juadah nan ka tongah. Iyo. Pandang jauah tolong dilayangkan, pandang dakek tolong ditukek. Kok ado makanan, kurang makanan sisik, tentu tolong di, apo, kalau indak nan baitu, itulah nasi sakopak nan dimakan, aia sagaleh nan diminum, kan baitu tu. Bana baitu tu. Iyo, manuruik pandapek ambo tu, kalau kito pandang lah jauah lah dilayangkan, pandang dakek lah ditukiakkan, mungkin lah pangko sampurno sasuai apo nan disampaikan, nan dikarajoan dek kamanakan tu pado. Itu tentu untuak kato gayuang ka manyambuik, kato ka bajawab, yo, ambo sorang ka Datuak baliak. Datuak malantang bonang jo Datuak pado, ambo di dalam itu pulo. Lah sampai itu. Sampai. Mano sambah dari Datuak, lah sanang di dalam hati, lah sunyi di dalam kiro-kiro, sabab baitu kato ambo. Tantang juadah iko kini, manuruik timbangan ti Datuak, kan dek susun Datuak dah sudah. Bonang tarontang lalu pulo, rapi jaridiak tak batuka, ruponyo di dalam cupak bayan tak kurang gantang dengan pewai, raso tak ado cacek lai. Hanyo batua tu kini, manuruik timbangan ti Datuak, lah salamat sabarono. Cuma bak dek Datuak lai pulo nan takona, bak umpamo kecek urang, di mano pintu tabukak, di situ juo lah ayam bakukuak. Ambo juo kato ambo sampaikan baitu tu. Bana tu. Jadi kalau baitu kato Datuak, lah luruih jalan ka ditampuah, Tuak, lah tarang alua ka dituruik, utang dak mau balalu. Iyo, Kak. Ado raso tu lah cukup sempurna raso. Jadi, cukup. Sampai. Oh, mamak kami Datuak pado basa. Lah, yo, Datuak. Cako kalam kan tawakaf, Tuak, kini kato dibunisi, di ambo juo tibonyo sombah. Iyo. Di ateh talalai jo tanggo, talambek gayuang basambuik, moo dimintak pado Datuak. Pado Allah. Tantang juadah iko kini, Tuak. Engkau badan diri ambo lah dipaiyo patidokan, lah ambo paukua pajangkokan. Malah disawuk aia ka ulu nan janiah dibawa pulang, itu nan ka diantakan pado Datuak. Donga dek Datuak nan ambo katokan. Tantang juadah iko kini, ko mah, Tuak, pado. Susun dibantuak nan lah sudah, bonang tarontang luruih pulo, ragi jo rintiak tak batuka, lah pon di dalam cupak bayan tak kurang gantang di mempawai, raso tak ado cacek lai. Hanyo batua lah tu kini, Tuak, pado. Jikok sarupo tanun sudah, ko mah, Tuak, pado. Kain dek lah sudah Datuak jaik, bukak lah lipek nan nyato, Tuak, baju nak samo kito pakai, abih tu kato ka saponyo, pulang maklum pado Datuak. Lah sampai tu? Sampai. Mandanga sambah dari Datuak, lah sanang dalam ati, lah sunyi dalam kiro, apo sabab itu. Nan tunjuak lai Datuak tarimo, nan tapak lai badunai. Tapi samantang pun itu mah, nan takana pulo Datuak, dek tampuak biaso bajingan, dek tali basiri. Bana itu, Datuak? Bana itu. Yo, kalau baitu, kalau Datuak nan ka sapo dambo tumbuah sapo bakeh, nak asa sang bayi, nak jatuah tarang bak bulan. Ado sabong bajaro, ado alek sangka, ado asa tampuak bajinjing, ado jatuah tali bakeh. Yo, bismillah kami pangka basinyo, Datuak, yo, samo bismillah, kito mulai dulu. Insyaallah, Datuak. Bismillah.